Kış aylarının gözde meyvesi nara tuz döküp yediğinizde sonuçlarına çok şaşıracaksınız. Nara tuz dökerek yediğiniz zaman, yemek borunuzu ve bağırsaklarınızı temizleyen doğal bir ilaç elde etmiş oluyorsunuz. Tuzlu nar tüketmek biriken balgamın temizlenmesini sağlıyor. Aynı zamanda tuzun ağrı kesici özelliği nar ile birleştiğinde artıyor ve tuzlu nar baş ağrısı ve eklem ağrısı gibi ağrıların geçirilmesini sağlıyor. İltihap sökücü özelliği bulunan tuzlu nar boğazda tahriş nedeniyle oluşan ağrıların geçirilmesini de sağlıyor. Tuzlu narın mucizevi faydalarından yararlanmak için günde 6 ila 7 kaşık kadar tüketmek ise yeterli.